College along MBBS first year kacharli ariso ametha apran charmudde. Karbiang Autonomous Council along Bang Inquirer ke Board Chairman ke pekte Political Adjustment of Hanchot Pusi JCCPA Asong Pen Kijong. Lahore Janalong Johnny Misang Kenebdonlong. A fashion show like never before conducting for the first time in Dipu, the headquarters of Karbi Anglong. A contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki khobor Assam. I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Tifu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Mrs. and Trans. Hosting for the first time ever at Dipu Town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 70025 89558 60029 70261. Kardom pini prime time berta long pen elisang pi marvelous strong parpi onar jikta bertang ton pen Dipu Medical College along MBBS first year kacharli ariso pini theripo ni phai trogarni Dipu Medical College boys hostel methang ke sangaru marlo apran charmudde Berta kelong dona tengke pini theripo ni phai trogarni ada por phai ke brachiti mapor malom Dipu Medical College along MBBS first year kacharli bomariso Komal Brahmo ningkaning ko se chot arta ariso methangaru marlo apran charmudde Bangsolam the DMCH, a principal Dr. Sumitra Hakjer Pen ke pachini atengke labang sori so ke damtang Dipu Medical College along first professional examination tokdet pen angthek kilang mate result ke klang hut subject ke thom ke fail der jok ke mathaun e mate depression ke dama joksi apan charmudet pusi pachini Bangsolam the tong se kot pen rai kom sai khet ma pham birta pachini si ki thitang bang akum endam si postmortem asai deng kono Birda ke dog boma pora hut apran charmu derari so Komal Brahmo bukajana sor pusi pangthek kono nona madapi apo men pen arong flower dakalam the long kon kela নমস্কাৰ আজি 12টা 12:30 মানত ৰুমত এজন এছ'চিয়েট প্ৰফেসৰ সাৰ্জাৰী আছিল তো মোৰ ফোনত আহা নাই তেখেতৰ ফোনত এটা খবৰ আহিছে যে কোনবা এজন ষ্টুডেণ্ট হোষ্টেলত সুইসাইড এটেম্প্ট কৰা বুলি তো লগালগ গলো তেখেত মই আৰু এজন ওয়ার্ডেন জনো গলো একেলগে গৈ পেলাই দেখিছোঁ দ্যাট তেখেত নাই ল'ৰাটো নাই কিন্তু তেওঁ নিজৰ ৰুমত হ্যাঙ্গিং পজিশনত পোৱা গৈছে আৰু হেয়াই মোৰ প্ৰথম দৃশ্য এই ল'ৰাটোৰ তাৰপিছত গম পালো যে কেইদিনমান আগতে ফাৰ্ষ্ট যেটো ইয়াতে মেডিকেলত পঢ়িলে যোনটো প্ৰথম ইউনিভাৰ্সিটি এক্সাম দিয়ে হেতু এক্সামটো দিছিলে তাৰ ফলাফল উলালে তিনিটা সাবজেক্ট থাকে হেতু এক্সামত হে তিনিটাতে তেখেতে ফেল কৰিলে তো হেতুৰ দুখত ডিপ্ৰেছনত তেওঁ মানে হয়তো ওভাৰকাম কৰিব পৰা নাই যোৱাকালি তেওঁ ঘৰৰ পৰা আহিছে তাৰ আগদিনা ঘৰলৈ গৈছিলে কিন্তু কিবা এটা কাৰণে যোৱাকালি গুচি আহিছে আজি যোনটো ডিপাৰ্টমেন্টৰ যোনটো সাবজেক্টত বেয়া কৰিছিলে তাৰে প্ৰফেসৰ তেওঁলোকক সবক মাতিছে যাতে এটা ৰেমেডিয়েল ক্লাছৰ দৰে বা কোনে কি অসুবিধা পাইছে সেইখিনি সৰ্ট আউট কৰি প্লাই তেওঁলোকক বুজাই দিব কৈ দিব হেল্প আউট কৰিব বুলি প্লাই তো তেতিয়া তেওঁ বুলে কৈছিলে যে যাম 10:30 তেওঁৰ ফ্ৰেণ্ডক কৈছিলে যে যাম বুলি প্লাই কিন্তু তাৰ পিছৰ পৰা আৰু মাত্ৰ একো খবৰ নাই News report long sudaringti Karbiang long live Bangaphan kaike ta ka chotonding methang Karbiang Autonomous Council apuru along tangka kavedera joinesi Karbiang Autonomous Council along
Sai ke claim vek chokomar phananta chiklo jonthom Venture School College athan ba phan chiklo jon krehini lapen Dipu Municipal Board along sai ke claim bom chokomar phan chiklo jon trok sikebra narkep anong namate salary pun edet lopusi thereponi phai trogarni JCCPA Songpen District Press Club of Karbi Anglong sai hemalong pherangkya mai kangni ponahut ningji Lapuana prenga pranga charthang hoba phianta bang inquiry narkep board chairman ki pilage BJP political adjustment aphan chot Ladaki lang chariji aphan department officer do la so thak EM do la so thak CM do tambe kupia kenang sot si bang inquiry narkep board chairman an parta gari home inquiry narkep so se driver bang inquiry narkep kupia kenang sotlo an parta non hejong bang pharoi sirat home ke prake thom lo than bang aphan appointment kipi konada jakong penlo nongnam kipi unpo pusi JCCPA hamphanga songpen Karbiang Autonomous Council kachari tomhan karju padoko Karbiang Autonomous Council Revenue mate Taxation Department Secretary lapen kaprek inut bang hiatum Axis Bank along account impusi aninga hangaling tangka ken kahijik ke padang Halapu PH Irrigation Sericulture lapen kaprek department along contractor aphan bill pasang eci pinyar ni pak tharo thompi a check lapusi aphar chap bihublo nonate ingjong si Karbiang Autonomous Council kachari tu matha kachelar ave aning hangaling si tangka kahijik Council apuru along chi phujam pulote bangso council kanghapji aphan apornang oelopusi Rabindra Rongpi Kongchun bang JCCPA pen injepon এফালে 5000 টাকা আহি গ'ল খৰচা কৰিব পোৱাই নাই কাউন্সিলৰ টকা নাইকিয়া হৈ গ'ল হোৱাট ইজ দিছ গতিকে এইবিলাক ওলাগতীয়া আননেচেচাৰী পইচাবিলাক হেৰি কৰি আছে তেওঁলোকে অষ্টেৰিটি যিটো মেজাৰ গ্ৰহণ কৰিব লাগিছে পইচা যিটো খৰচা কৰাটো একদম আমি ডিচিপ্লিন হেৰি কৰিব লাগে সাৱধানতা অৱলম্বন কৰিব লাগিছিলে Careful over the into they are expanding haphazardly, indisciplined way. In a council also was the council cannot function. Council will be one day will become a standstill. Right. Council will be full. Default way of council. Tamne to council solibon ware. A council solabon ware. Etu kota hijabo. আপোনাৰ টেক্স ডিপাৰ্টমেণ্টৰ সেক্ৰেটাৰীৰ নামত ডিডিঅ'ৰ নামত এক্সিছ বেংকৰ একাউণ্ট আছে দিছ ইজ টোটেলি ইলিগেল যেটো কাউন্সিল যেটো ৰুল বুক আছে কাউন্সিল যেটো মেনেজাৰ যেটো কনষ্টিটিউশ্যন আছে ইয়াৰ বিপৰীতে গৈছে এইটো নোৱাৰে কিন্তু দিছ ইজ ইৰেগুলাৰ এইটো একদম নিয়ম নীতি ভংগ কৰিছে কাউন্সিল যাতে এষ্টাব্লিছ ফাইনেন্সিয়েল ৰুলছ এইটো তেওঁলোকে Employees, contractual teachers engaged in schools and colleges, teachers of venture school and colleges are pending for 3 to 12 months. The monthly salary of council employees is pending for 3 months to our knowledge. While these monthly salaries of contractual teachers engaged in schools and colleges and teachers of venture schools and colleges are pending for nearly 12 months or 12 months completed. Pending monthly salaries indicates that currently the financial health of the KAC is not in a good condition. It also indicates gross financial mismanagement and indiscipline, misappropriation of funds, and violation of rules framed under paragraph 7(2) of the 6th schedule for the procedure to be followed in respect of payment of monies into the district fund constituted under paragraph 7(1). News report Karbiang Long Live. Dilai Police Station angkang Lahorijan Police Patrol Post along Raikom Sai Khetum ar Niwangason keton kelang sai kachiklem bomahut ihum LP truck along kakuruk donahut misang Johnny nebdon long pusi police atumpen pachini Birda ki pachniya tanke ihum Manipur pen kibang bom LP truck AS01 PC 3927 Nagawanat kedam bomahut dilai along khangdunsi kirika kuruga sai dengdunlo bangso kirika kuruk donahut aronroi pen misang Johnny longdun loklo Bangso puthak Raikom Sai Khipen Karjohut Kachathan Ponke Manipur pensi nangkenang pusi driver Chathan Pon Bonda bangso misang Johnny abang Raikom Sai Khiatum khangdun cheksi ingnam Raikom Sai Kamaphan Pipajir Pon dedlo pusi pachini pon
Bukajan pen anantirang karbiang long lai. Kedam tang theri ni pipe hop hom kurar ni dolamara Malaysia long kedo Saint John Believers Eastern Church long ningkaning koi rap honang choksi ruptalina sengkan talonpon bang sohut Liberty in Christ levi ang ding pi ingkoi rap ho ang ding sokke balong pensi en pon lo. Bangso ruptalina sengkan katalon panahud lama thipi ke than kapar juponji aphan pura Difu Diocese Waker General Reverend Father N Khumba Pen Jumisen Arnamalam ke than ponalong Bethlehem GEL Youth Department atum pena jok Arnam aphan kirokar chu alun par jupon ruptalin katalon na mayalong local pastor Joseph Rongpi kachepeng phupon amailong Reverend Lapen Monduli Pen pastor atum pen danglok penaan ke thigiding atum chitong dun Mayalong local women department at Tumahin pen Kiro alun pador dun Lapen Reverend Father N Khumba Pen Bible in chapon si ningkan korap horup talin nalong e ingkupon Bangso api alang li pen hot si ruptalin na pendel lahem ingkupon det pen api Reverend David Ingti pen butung ke lok Johnny pangjarpon Bangso katalon pon ajay mek kedeng ahut aluhi kangthum karni pen danglok lama kangthur long e kangpu buthung ke lok kapangjar la penan parta karlitang atuma phan chiki mosai dengpon Aji ama Saint John Believers Eastern Church Malasi laga Silver Jubilee te ami bi ayo paise ami Reverend Father N Khumba Vicar General Difu Diocese pra ami itu laga speaker hisab te aise ami itu laga Jubilee laga theme hoise Liberty in Christ itu nisna ami sob amar biswasi bilak aru Christian community bilak karne ami ekta message di ase ami kan mili kina amar desh te amar mondoli bilak te mili kina ami kan age jabo nimite aji amar Silver Jubilee Malasi laga Silver Jubilee bra message to sob ami kan Bangso sai ke pachun ponji aphan injir marli pen danglok sarmara hin pen stame un an pen mithanga sayamuk chiklem pon rinti lopusi chathan pon kaning ko ra ko chok la ngarong pilo atima ni to monduli long ke yut same ave same ni to sar pimar la pen sarmara tum pinanga na kam to ke klem chi to pondo pinanga na ni pen ni to mithanga he kado ko mithanga sumar kado chi osi ni to no so kama pa chi biduglo da kado ko ke klem nang ja kama same Ningkaning koi rap hoang bong monduli long arna makam ki klem tanga tuma phanta karbia poho la pen jamburong pen chepajir pon alang li tumar na makang hon la pen akang jin so kilong apot phirangke theino lam the na paklang dut ko ra phong bong lapso amunduli lo kicing pe nonin kan ko ra post ame nili nuna se pastor klem long lo la ke nam herzumi lo se munduli so ra phanta churo lo la pen ana phana churo lo athima nikan ko ra phok ke klem long la ke anam long si japon pete jatte te di la pen klem long ni sitame anam kan so ka hon pen la nikan ko ra pota continue nili kelar le pin pen klem pon long pot la anam phana churo lo dolamara pen RG Sodrong Park karbiang long live Tande pidi prime time abirta bangke lapon si kang ton iglo domit hagmi karnom